Aulikud tulevikukuulajad. Ohtuderikkal silmapilgul ütlen teile neid sõnu. Kogu Euroopa rahvastevahelises õhkkonnas põljub suuri võimalusi üldiseks kokkupõrkeks. Sarnasel juhul ei ole mitte üksi suurriigid, vaid ka väikesed Balti riigid haaratud üldisest katastroofist. Eriti ühes nendega aga ka Eesti. Kuidas kujuneb ligemas tulevikus meie välispoliitika Eesti rahvusriiklikud huvide kaitsel, ei tea mina mitte kindlasti ette ütelda, sest et ma iimal seisan valitsuse tegevusest. Ometi olen veendunud, et meie rahva demokraatlikult mõtleva rõhuva enamuse soovi ja tahte kohaselt meie välispoliitiline suund kujuneb nii, et alal hoitaks meile Briti ilmariigi sümpaatiat ja vajalik huvi. Sarnasel puhul võime meie tihedas ühenduses Soome vennasrahvaga ja teiste Balti riikidega ning eriti Põhjamaadega kindlustada oma seisukorda Suurbritannia ilmariigi ja tema liitlaste heasoovliku toetuse teel, nõnda et meie üldisest katastroofist õnnelikult üle saame. Stalini ja Hitleri salasobingu tagajärjel kaotas Eesti 1940. aastal oma iseseisvuse, kaitseväe ja juhid. Alles jäänud poliitikud tegid meeleheitlikke pingutusi oma riigi taastamiseks. Lootused rajati 1941. aastal avaldatud Atlandi hartale. Tänu, on siis Eva Tarrak ning palun härra Kull ja professor Kangilaski. Austatud kohaleviibijad, daamid ja härrad. Rääkides Ernst Kulli poliitilisest tegevusest, tuleb alustada sellest, et 1941. aastal, kui jõudsid kohale sakslased, siis Ernst Kull oli juba Tartus. Juba enne seda olid tema 4 sõpra. Ma ei hakka neid nimetama. Need on raamatus kirjas, ette valmistanud programmi, kuidas asuda Eesti iseseisvuse taastamise kallale. Põhiline seisukoht oli selline, et sakslane kaotab sõja, sakslasiga ei ole mõtet, lihtsalt rumalus on sakslastega koos töötada. Teine asi oli see ainuke võimalus, millele saab Eesti toetada, on Atlandi harta,
milles lubati kõigile rahvastele, kes on kaotanud oma iseseisvuse ja oma valitsuse maailmasõja käigus, lubati selle taastamist. Ja sellest tehti järeldus, et Eesti iseseisvuse taastamine peab toimuma põhiliselt diplomaatilise töö abil välismaal, kontakti loomisega lääneriikidega, nendele toetumisega ja nendelt saavutades nendelt lahenduse, et Nõukogude riik loobuks Eesti taasokupeerimisest. Selle töö ettevalmistused toimusid aastal 41-42, Ernst Kull võttis nendest aktiivselt osa. Seepeale 4 ülejäänud algatajad läksid välismaale seda diplomaatilist tööd tegema. Helsingisse, Stockholmi, oli plaanis minna ka Londonisse ja Ameerikasse, aga see ei osutunud võimalikuks, nii et need 3 meest jäid Stockholmi ja üks mees, hilisem Eesti president Heinrich Mark, jäi Helsingisse. Siis saabus 43. aasta. Ernst Kull jäi kogu tegevust juhtima Eestisse ainsana. See oli ka see hetk, kui ma sain Ernst Kulliga lähemalt tuttavaks. Ja sellest ajast peale algas meie sõprus. Ernst Kulli teened olid lühidalt järgmised. Samas, kui Eesti peaminister presidendi ülesannetes Uluots ei osanud seisukohta võtta, kuidas ja mismoodi teha, samas, kui tema ümber olid kogunenud endised Isamaaliidu tegelased, nendest mitmed olid alguses läinud selle peale välja, et taastada mingisugunegi Eesti iseseisvus sakslaste abil, omavalitsusena või millegi muu taolisena. Ernst Kull asus energiliselt tööle. Kõigepealt hakkas ta edasi arendama ja laiendama juba alustatud võrku informatsiooni kogumiseks, sest diplomaatiline töö välismaal nõudis informatsiooni olukorrast Eestis ja teiselt poolt välismaa saatis kogu aeg Eestisse informatsiooni vabast maailmast, mida tuli levitada rahva hulgas. Ernst Kull proovis alguses astuda kombata võimalusi luua Eesti põrandaalune valitsus. See ei õnnestunud 2 põhjusel. Esiteks, Pätsi autoritaarsest süsteemist pärandunud lõhed olid niivõrd sügavad, et Uluotsa ümber koondunud ringkond oli veendunud, et tuleb jätkata niinimetatud rahvusühtsuse poliitikat, erakondi mitte tunnustada ja jätkata seda joont, ühe erakonna joont, mida oli kogu aeg juhtinud Päts. Ernst Kull oli veendunud selles, et kõige tähtsam ongi põrandaaluse valitsuse tegemine, sellest kas või mingisuguse osa viimine välismaale, et see hakkaks seal siis Eesti rahva ja Eesti riigi eest kõnelema. Nähes, et sellest välja ei tule, pühendas ta alguses peatähelepanu informatsioonivõrgu laiendamisele. Informatsioonivõrk oli siis ühest küljest informatsiooni kogumiseks, et seda saata Eesti saadikute käsutusse välismaale ja teiseks, et levitada rahva hulgas seda informatsiooni, mis saabus välismaalt. Peab ütlema, et selle võrgu arendas ta niivõrd laialdaseks, et Eestis okupeeritud, sakslaste poolt okupeeritud Eestis vaevalt, et oli mingisugustki sündmust, millest kohe lähema paari nädala jooksul ei jõudnud täielik informatsioon Eesti saadikute käsutusse. Samas, nähes, et valitsuse tegemine on võimatu, hakkas ta organiseerima Eesti endisi poliitilisi erakondi. Kõik Eesti demokraatlikud poliitilised erakonnad, mis olid suletud 1935. aastal,
need erakonnad taastasid ennast vähehaaval ja Ernst Kulli teene seisab selles, et ta lõi nendest tiheda ja väga tugeva koalitsiooni, üksmeelse koalitsiooni, kes kõik asusid selle seisukoha järele, et tuleb Eesti iseseisvust taastada läänlaste kaasabil. Ja see oligi see seltskond, kelles hiljem kujunes niinimetatud Eesti Vabariigi Rahvuskomitee. Alguses tegelesid nad ilma nimeta. Kogutud informatsioon oli niivõrd laialdane. Välismaal saadi aru, et selle taga seisab suur organisatsioon. Siis kujuneski see vastupanukeskus, tulevane Eesti Vabariigi Rahvuskomitee, selleks organiks, kelle nimel Eesti välissaadikud läänlastega rääkisid ja läbirääkimisi pidasid. Olukord muutus järsult 1944. aasta veebruari alguses, siis Nõukogude väed olid ületanud Eesti piiri. Vaenlane ähvardas uuesti maale sisse tungida. Selles olukorras õnnestus, ja ma olen täitsa kindel, et selle taga oli suur osa Ernst Kulli diplomaatilist ja ma ütleksin erakondliku läbirääkimise, koalitsioonide kokkuleppimise, kompromisside tegemise oskust. Tal õnnestus veenda Uluotsa, et nüüd on õige aeg moodustada ühine rinne seinast seina, kõik poliitilised jõud. Uluots andis oma tunnustuse Eesti Vabariigi Rahvuskomiteele, kes oli siis juba oma nime saanud, ja saatis sinna oma esindaja, hakkas seda nimetama pseudoparlamendiks, tähendab ebaparlamendiks, mis asub presidendi juures ja on tema nõuandja ja kellega president koos töötab. Sellest hetkest peale saabus Eesti sisepoliitikasse üksmeel, otsustati, et toetatakse Eesti rahva mobiliseerimist, kogu rahva mobiliseerimist võitlusse sisse tungiva Punaväe vastu. Anti Uluotsale volitus pidada vastav kõne, mille ta pidaski 7. veebruaril 1944. Siis oli Saksa mobilisatsioon juba välja kuulutatud. Sellest hetkest, kui Uluots selle taha tuli koos kogu Eesti poliitilise juhtkonnaga, kujunes sellest Eesti mobilisatsioon. Kogu Eesti rahvas läks mobilisatsiooniga kaasa ja peab ütlema, koos sakslastega õnnestus Punaväge kinni pidada nii kaua kui septembrikuuni, see tähendab 9 kuud. 9 kuud ja peamine raskus, võitluse raskus lasus Eesti vägedel. Aprillikuus 1944 tabas meid suur löök, umbes kolmandik juhtkonnast ja üle poole aktiivsetest tegelejatest arreteeriti sakslaste poolt. See oleks lühidalt kogu poliitiline tegevus ja see oli alus, millelt jätkasid kõik Eesti eksiilvalitsused. See oli alus, millelt jätkas oma tegevust järjepidev Eesti Vabariik kuni aastal 1992 moodustati järgmine valitsus juba iseseisvas taastatud Eestis, millele eksiilis tegutsevad Eesti valitsusorganid andsid oma võimu üle. Nii et tulemus oli see, et Eesti riik püsis juriidiliselt katkematult alates 1918. aastast kuni tänapäevani välja.
Austatud Enn Sarv ja Ülo Jõgi, austatud kaaskodanikud, Eesti mehed ja naised. Täna 60 aastat tagasi kogunesid siin majas Eesti Rahvuskomitee nime all Eesti poliitikud ja riigimehed, kes olid 4 aastat kestnud okupatsiooni all võitluses seisukohtadel, et Eesti Vabariigi huvides on Eesti tingimusteta iseseisvus ja sellest ei saa mitte mingisuguse tingimuse või autonoomia huvides taanduda. Teiseks, et iseseisvus on võimalik Atlandi harta vaimus, mille punkt 3 kõlab augustist 1941. Ameerika Ühendriigid ja Suurbritannia respekteerivad iga rahva õigust pärast sõda valida endale valitsemisvorm ja sõltumatud õigused, mis neil olid, nende vägivaldselt röövitud. Kahjuks sellest ei peetud kinni. Ja kolmandaks, ainult paljuparteiline demokraatia saab olla poliitiliste otsuste kujundamise aluseks iseseisvuse ja riigi tuleviku küsimustes. Meenutagem, milline oli olukord Eestis veebruaris 1944. Punavägi oli jõudnud Eesti piirile. Presidendi kohusetäitja Jüri Uluots oli kuulutanud mobilisatsiooni Eesti kaitseks ja tunnustas põhiseadusliku riigipea kohusetäitjana Eesti Vabariigi Rahvuskomitee kui, kasutades tema sõnastust, pseudoparlamenti. Möödusid mõned kuud ja 1. augustil kuulutas Eesti Vabariigi Rahvuskomitee end kõrgeima riigivõimu teostajaks ja avalikustas oma olemasolu müürilehtedel. Truuduse eest Eestile ja truuduse eest vabadusele pidid maksma oma eluga ja oma vabadusega paljud Eesti Rahvuskomitee liikmed, kaasaaitajad ja nende lähedased. Täna on vapralt ja julgelt elus 4 Rahvuskomitee kaasaaitajat ja osalist Rahvuskomitee tegevuses. Enn Sarv, Jaan Kross, Heinrich Mark ja Ülo Jõgi, kes seisab siin samas minu kõrval. Au neile meestele. Loen ette Eesti Vabariigi Rahvuskomitee esimesel koosolekul osalenud. Artur Ekbaum, Oskar Gustafson, Endel Inglist, Juhan Kaarlimäe, Ernst Voldemar Kull, Kaarel Liidak, Helmut Maandi, Harri Moora, Oskar Mänd, Johannes Pikkov, Juhan Reigo, Johannes Sikkar. Aprillis 1944 arreteeritute asemele kopteeriti Hugo Pärtelpoeg, Arnold Susi, Otto Tiip ja Richard Öövel. Lisaks olid Eesti Vabariigi Rahvuskomiteel välisliikmed Laid, Laretei, Neuhaus, Penno ja Varma. Lugupidamine neile Eesti Vabariigi truudele kodanikele, kes olid Eesti Vabariigi Rahvuskomitee liikmed ja kaasaaitajad, kes uskusid tingimusteta Eesti omariiklust, demokraatiat ja olid vastu nii natslikule kui kommunistlikule totalitarismile. Eesti Vabariigi Rahvuskomitee oli signaal toonasele maailmale, et Eesti Vabariik nõuab ja jääb nõudma tingimusteta omariiklust. See oli alus Otto Tiefi valitsuse moodustamisele ja kogu Eesti Vabariigi kontinuiteedi poliitikale ning selge sõnum rahvuskaaslastele. Eesti võitleb ja jääb võitlema. Elagu Eesti Vabariik. Jumalast antud meelevallas ja väes ma pühitsen selle Eesti Vabariigi Rahvuskomitee mälestusmärgi ühise ustavuse ja ühiste püüdluse märgina. Meenutuseks neile ja kõigile, kes siia tulevad, et siin on valitsenud sinu abi ja sinu jõu. Ma pühitsen selle Jumalale õnnistuseks, olema Jumala Isa, Poja ja Püha Vaimu nimel. Aamen. Austatud vabadusvõitlejad, head sõbrad, lugupeetud daamid ja härrad. Kui me oleme täna mõtlemas Eesti Vabariigi Rahvuskomitee peale, siis me peame endilt küsima, et miks me seda täpselt teeme või milles on Eesti Vabariigi Rahvuskomitee tähendus meie ajaloos, meie riikluse ja rahva ajaloos. Ja see viib meid
aastasse 1944, mis on kahte asja korraga meie ajaloos ühtepidi väga heroiline aasta, teiselt poolt üks traagilisemaid aastaid meie rahva ja riigi ajaloos. Eesti Vabariigi Rahvuskomiteed meenutame täna sellepärast, et tegemist on ühe väga olulise sümboliga. 1944. aastas on minu jaoks kaks olulist sümbolit. Esimene sümbol on loomulikult Eesti meeste relvastatud vastupanu Nõukogude sissetungijatele, midagi, mis võib-olla jäi tegemata 39.–40. aastal. Ja teiseks on see loomulikult katse taastada Eesti Vabariiki de facto Eesti Vabariigi õigusliku järjepidevuse alusel, mille juures siis Eesti Vabariigi Rahvuskomitee mängis olulist rolli. Kuid Eesti Vabariigi Rahvuskomitee puhul on veel paar olulist asja, mida kindlasti tulevikus jääme meeles pidama. Võib-olla esimene moment on pigem siis, ütleme nii, Eesti sise kui poliitilise tähendusega rohkem kui välispoliitika jaoks oluline ja see on Eesti Vabariigi Rahvuskomitee demokraatlik iseloom. Võib-olla mõndagi 39. ja 40 aasta juures, mis on vaieldavad, sündis teatavasti sellest, et otsustajate ring oli väike ja oli ebademokraatlik. 44. aastal Eesti Vabariigi Rahvuskomitee loodi hoopis teistsugustel alustel, mitme- või paljuparteilistel alustel, konsensuse alusel ja seda pidid arvestama ka need Eesti riigitegelased, kes enne olid toetanud ühe parteisüsteemi. Teiseks oluliseks asjaks, mille pärast Eesti Vabariigi Rahvuskomitee muust eristub, on see, et väga üheselt, kõige ühesemalt võib-olla väljendati seda, et see, et Eesti on Nõukogude vastu, ei tähenda seda, et me oleksime Saksa pool. Tänu Eesti Vabariigi Rahvuskomiteele kui organiseeritud vastupanu liikumisele on Eesti tegelikult teises maailmasõjas täiesti tüüpiline võõrvõimu poolt okupeeritud riik ja Eesti Vabariigi Rahvuskomitee on vastupanu liikumise organiseeritud vorm. Ja siiski Eesti riigi seisukohalt vast kõige tähtsamaks jääb see järjepidevuse aspekt. Ilmselt ajaloolased saavad sellest teemast veel tulevikus palju kirjutama, aga kindel on see, et Eesti Vabariigi Rahvuskomitee väga aktiivne tegevus kindlasti mõjutas Jüri Uluotsa neid samme astuma, mis 44. aastal astutud sai. Selles mõttes see mõju oli määrav. Ja kui nüüd veel rääkida sellest, et Eesti Vabariigi järjepidevus, millele meie riiklus täna tugineb, et see oli fenomen maailma õiguse ja poliitika ajaloos, mis pidas siis vastu 50 aastat, siis kindlasti oli seda järjepidevuse nõuet, mida Rahvuskomitee ja Uluots 44. aastal esitasid, kindlasti oli seda väga vaja ka meie välisesindustel. Sest et see oli oluline argument, teatavasti oli palju vaidlusi selles osas, et mis siis ikkagi Eestis 1940. aastal täpselt juhtus, kas võim anti seaduslikult üle või mitte, aga 44. aasta Eesti rahva ja Eesti Vabariigi Rahvuskomitee poolt maailmale saadetud sõnum oli täiesti ühene ja selge Eesti rahva tahte osas ja see oli tegelikult argument, millele ka näiteks Ernst Jaakson sai välismaal olles tegelikult Eesti riigi järjepidevust sümboliseerides tugineda. Mul on hea meel, et see tahvel täna siin on ja ma olen teiega koos rõõmus selle üle. Head pidupäeva! Lugupeetud tänasest suursündmusest osavõtjad. 14. veebruaril 1944. aastal pidasid raskeid lahingud Peipsi järve ääres Eesti 20. diviisi, vabatahtlike diviisi võitlejad. Punaväed olid jõudnud üle Peipsi järve ja liikusid Tartu linna suunas. Need punaväed purustati
ja peaaegu pooleks aastaks jäid nad Peipsi järve taha. Järgnesid rasked lahingud Narva jõe ääres, kus sama diviisi väeüksused purustasid sillapead, venelaste sillapead, siinpool Narva jõge ja taastasid Narva jõe äärse vastupanuliini. Kõigele sellele andis juriidilise aluse meie Rahvuskomitee esimene istung ja enne seda toimunud Eesti Vabariigi peaministri presidendi ülesannetes üleskutse Eesti meestele astuda Saksa väkke, et takistada venelaste sissetungi Eestisse. Sellele juriidilisele alusele tugines ka järgnev võitlus. Mobilisatsioon õnnestus. Üle 30 000 mehe tuli kokku täienduseks nendele meestele, kes olid juba rindel. See, mis toimus nendes lahingutes, näitas meie sõjameeste kangelaslikkust ja suurt tahet seista oma maa ja rahva eest. Tänu nendele lahingutele jõudsid punaväed Tallinnasse alles septembri keskel. See võimaldas kümnetel tuhandetel nendel meestel ja naistel, keda ähvardas Vene okupatsioonis kõige raskemad karistused, pääseda läände ja läänes tegutseda Eesti Vabariigi taastamise huvides. Tallinn oli 2 päeva enne punavägede sissejõudmist Eesti meeste, relvastatud meeste käes, mis andis võimaluse tegutseda Otto Tiefi valitsusel. Kõige olulisem oli Rahvuskomitee nendes üleskutsetes see, et Eesti mehed, kes ei saanud 39. aastal oma Eesti riigi ees seista, said nüüd teha kõik selleks ja näidata ja tõestada kogu maailmale, et Eesti sõjamehed on valmis alati oma riiki kaitsma. Selle mälestustahvli ülesse panemine võttis 12 aastat Eesti taastatud vabariiki. Selle komitee liikmete hulgas, samuti ka nende meeste hulgas, kelle toel see komitee tegutses, olid küllaltki suured kaotused. Palju mehi andis oma elu selle komitee tegevuse eest. Ma loodan, et selleks, et nende meeste ja naiste mälestuse jäädvustamiseks püstitatakse mälestusmärk mitte 12 aasta jooksul, vaid ikka õige pea. Head vabadusvõitlejad, Eesti Vabariigi kodanikud, meie kõik. On hetki, kus rahvas või inimesed tunnevad, et nad on nagu soos. Nad sumavad siia-sinna, aga ei paista olevat ei sihti või kui on siht, siis pole jalgealust. Nendes olukordades on niisugused algatused nagu Eesti Rahvuskomitee moodustamine just see kivi jalge all, millele tugineda isegi näiliselt lootusetus olukorras. Võib-olla see on kõige tähtsam sõnum täna meie jaoks. Isegi lootusetutes olukordades on Eesti rahvast päästnud õiglustunne ja toetumine rahvusvahelisele õigusele, aga samuti ühtsus. See ühtsus aitas vastupanu kujundada ja vabadussõda võita. Ühinesid kõik peale kommunistide. Eesti Rahvuskomitee moodustamisel ühinesid kõik poliitilised jõud peale kommunistide ja natside. Ja Eesti iseseisvuse taastamisel augustis 1991 ühines isegi osa kommuniste, aga see teostati taas kõigi jõudude ühise pingutusena. Teise oluline moment on see, et Eesti rahvast on päästnud sellised kodanikualgatused, mis on näidanud teed.
alates laulupidude korraldamisest, Aleksandri kooli raha kogumisest, aga mõne või nädala pärast võib tähistada ka 15 aasta möödumist kodanike komiteede liikumise alustamisest, tänu millele Eesti rahvas määratles ennast õigusliku järjepidevuse alusel. Ja see on Eesti Rahvuskomitee tegevuse kõige tugevam sõnum, kui jõuti järeldusele, et tugineda tuleb Atlandi hartale ja sellele teadmisele, et lääneriigid, eriti Ameerika Ühendriigid, ei ole tunnustanud seaduslikuks Eesti okupeerimist. See õiguslik järjepidevus ei ole saavutatud niisama automaatselt, nagu täna võib paista. See on saavutatud vastu ülekaalukaid jõude. Ja Eesti Rahvuskomitee 60. aastapäev on meile sõnum sellest, kui väga me peame seisma oma rahvusriigi eest, oma õigusliku järjepidevuse eest ka tänapäeval. Enn Sarv, üks selle Rahvuskomitee tegelasi, on selle õigusliku järjepidevuse kõige paremaid, kõige põhjalikumaid formuleerijaid. Ma soovin väga, et Eesti Vabariigi Välisministeerium, Eesti valitsus, kõik meie oskaksid seda tööd ära kasutada oma praktilises tegevuses ja viia see sõnum maailmale nii, nagu paari nädala eest Euroopa Parlamendi suurim rühmitus selle sõnumi Euroopale viis, võttes vastu resolutsiooni totalitaarse kommunismi hukkamõistmise kohta. Jõudu meile ja lugupidamine kõigile neile vabadusvõitlejatele, kes 60 aastat tagasi seisid meie põhimõtete eest isegi siis, kui need ei tundunud olevat elluviidavad. tähelepanu ka küsida. Vaadake, need inimesed, kes on siin, ütleme ilusti 15-20 aasta pärast, on nendest järel võib-olla 1 või 2. Kus on noored? Me saame nad 2 käe sõrmedel ehk üles lugeda. Mul on niisugune ettepanek. Tänase päevaga sobib see kokku. Kõik, kellel on sõnaõigust ja korralduse võimet Toompeal, meil on tarvis korraldada ajalooõpetajate täienduskursused. Kus on ajalooõpetajad oma õpilastega? Neid ei ole siin, neid ei ole kunagi seal, kus tuletatakse meelde Eesti rahva ajalugu. On tarvis teha ajalookursused kõikidele ajalooõpetajatele, vene keele koolide õpetajad kaasa arvatud, ja seda ei saa teha linnukese pärast, see tuleb teha väga tõsiselt ja kutsuda sinna kursustele parimad ajaloolased ja ühtlasi inimesed, kes veel mäletavad neid aegu, sest nad mäletavad seda teistmoodi kui need noored, kes on hündinud hiljem.
Vabariigi Rahvuskomiteest rääkides võib ütelda, et tema tähendus oli sedavõrd suur, et kui seda komiteed poleks olnud, siis me ilmselt siin täna selles ruumis ei istuks. Sest ilma selle tööta, ilma selle aluseta, millelt edasi mindi, oleks olnud ääretult raske, kui mitte täielikult võimatu taastada iseseisvat Eesti riiki. See olukord, kus Eesti oli jäänud mitmete maailma suurvõimude vahele teises maailmasõjas, ühelt poolt siis läänes suurriigid, demokraatlikud riigid, kellele Eesti tahtis orienteeruda, teiselt poolelt stalinistlik Venemaa, kes oli Eesti selge vaenlane ning kolmandalt poolt siis hitlerlik Saksamaa. Siin oli väga raske ajada sellist joont, mis tagaks Eestile püsimisega peale sõda. Siin kokku tulnud Eesti Vabariigi Rahvuskomitee oli just selline organ, kes esiteks oma esindatuse kaudu, just demokraatlike erakondade kaudu moodustas Eesti sellise ajutise parlamendi, mis kandis Eesti riigi õiguslikku järjepidevust ning näitas selle kaudu kogu maailmale seda, et Eesti rahvas, Eesti inimesed tahavad olla vabad. Ja see oli erakordselt oluline, sest see segadus, mis toimus 39.–40. aastal, mille ilma vastupanuta alistuti, on jätnud ja siiamaani väga valusa jälje. Ja kui poleks olnud selliseid ettevõtmisi nagu see sama Vabariigi Rahvuskomitee, siis oleks siiamaani võimalik väga lihtsalt küsida, aga miks te siis vastu ei hakanud? Miks te siis midagi ei teinud? Miks te ei võidelnud oma vabaduse eest? Need mehed, kes oma eluga riskides selle aluse panid, on selle tõttu Eesti ajaloo suurkujud. Ja see tegevus, mis siit algas sellest samast korterist siis 60 aastat tagasi, viis selleni, et septembris 1944. aastal oli võimalik ametisse astuda Otto Tiefi juhitud valitsusel, mille järjepidevusel ja tegevusel omakorda tugines hiljem väga paljuski Eesti diplomaatiliste välisesinduste tegevus, mille tegevusele tuginesid ka need otsused, mis lääneriikides kaasa arvatud Europarlamendi poolt 1983. aastal vastu võeti. Ja ilma nendeta oleks olnud üsna raske selliste ettevõtmiste nagu Eesti Kongressi, Eesti Komitee ja kõikide nende teiste institutsioonide tegevus, kes Eesti riigi iseseisvuse taastamised õigusliku järjepidevuse aluse pani. See on lühidalt kokku võttes selles korteris toimunud tähendus, rääkimata ka sellest, et nende nõupidamiste tulemusel sündinud otsus toetada Eesti meeste mobiliseerimist võitluseks maale tungiva Punaarmee vastu seadis ka need mehed täiesti teise õiguslikku staatusesse. Nendest otsustest Eesti Vabariigi seadusliku riigivõimu pöördumisest alates on kõik need mehed, kes relva kandsid 1944. aastal, samasugused vabadusvõitlejad kui need, kes võitlesid Eesti vabadussõjas. Või täpselt samasugused vabadusvõitlejad nagu need Soome sõdurid, kes Soome armee koosseisus ka samuti Saksamaa liitlasena teises maailmasõjas võitlesid. Ja see on väga oluline vahe ja ma arvan, et on päris viimane aeg tunnistada nii Eesti Vabariigi Rahvuskomitee kui ka neid aateid relvaga rindel kaitsnud meeste teeneid ja rolli Eesti ajaloos. Ma tahaksin Mardi jutu jätkuks veel kommenteerida seda, et missugune oli meie sõjalise võitluse õiguslikkus ka enne jaanuari-veebruari 1944, tähendab, et ka see võitlus, relvastatud võitlus, mis toimus juba alates 1941. aasta suvest kuni siis 1944. aastani välja, minu arvates oli ka selles mõttes õigustatud ja õiguspärane, et kui nüüd langetati need otsused, mis langetati 1939. aasta sügisel ja mille tõttu siis paratamatult ka 1940. aasta suvel langetati samasugused otsused, siis me peame arvestama ka seda, et vastupanu puhul on alati olemas taktika ja strateegia. Ja mina väidan seda, et selles olukorras oli täiesti põhjendatud kaalutlusaega võita.
see, et kõiki asju tollel hetkel ei teatud, mis edasi toimuda võiks, ei anna meile õigust teha täiesti ühest hukkamõistu otsusele 39. aastal aega võita. Ja see ära jäänud sügissõda, mis oleks teoreetiliselt pidanud toimuma, algama oktoobris 39, samal viisil nagu algas soomlaste legendaarne talvesõda detsembris või novembri lõpus 39. See sõda lükkus tegelikult sisuliselt edasi 44. aastasse, aga mis ma tahan ütelda on see, et kogu see ajavahemik 39. aasta sügisest kuni 44. aasta algusesse moodustab siiski ühtse psühholoogilise ja õigusliku aegruumi, kus selles sündmuste virvaris olid need jõujooned põhiliselt samad ja selged. See oli see, et võidelda tuli siis, kui võidelda oli võimalik, kui selle hetke teadmiste põhjal sai võidelda ja tuli võidelda. Kõige tähtsam asi, Nõukogude Liit või Nõukogude Venemaa Tartu rahulepingus loobus ilmtingimata ja igaveseks ajaks kõigi oma enda kui suverääni õigustest Eestimaa ja rahva üle. See loobumine kehtib siiamaani. Selle peale tuleb rõhuda, mida rohkem, seda parem. See, mis venelane kõik hiljem tegi, okupatsioonid ja muud asjad, see oli räige rikkumine, rahvusvaheline kuritegu rahu vasta Nürnbergi protsessi definitsiooni järgi. Järelikult juriidiliselt olematu. Aga Tartu rahuleping jäi kehtima tänu sellele, et meie Nõukogude Liiduga ei sattunud sõjaolukorda, et organ, kes kutsus üles võitlema Nõukogude Liidu vastu ja seda võitlust mingil määral juhtis, rahvuskomitee, oli kvaasiriiklik organ ja mitte riiklik organ ja juhin tähelepanu veel ka sellele, et kui siis lõpuks tuli seaduslik Eesti Vabariigi järjepidev valitsus, Otto Tiefi valitsus, siis tema ei kuulutanud sõda Nõukogude Liidule, vaid kuulutas ja juhtis tähelepanu, et Eesti on erapooletu käimas olevas sõjas ja igasugune üle Eesti piiri tungimine Nõukogude vägede poolt on rahvusvaheline kuritegu, on agressioon ja on kuritegu rahu vasta. Tähendab, lõpptulemusena Tartu rahu kehtib siiamaani ja meie poliitikute ülesanne on teha sellest kõik mõeldavad järeldused ja seda kõigil rahvusvahelistel foorumitel pidevalt rõhutada. Akadeemilise jutu jätkuks ma tahaks tuletada meelde, et niipea kui see oli võimalik, hakkasid 44. aastal Eesti riikliku iseseisvuse taastamisest võidelnud mehed asutama oma ühinguid ja ühendusi, kus loomulikult kerkis küsimus ka sellest, et kas Eesti riik on valmis ametlikult tunnustama nende võitlust 44. aastal. Julgen arvata, et need mehed on kandnud seda unistust tänase päevani ehk teiste sõnadega 13 aasta jooksul. Ja esimese sammuna sellel teel võttis vastu parlament okupatsioonirežiimide poolt represseeritud isiku seaduse, mille alla kuuluvad kõik vabadusvõitlusest osa võtnud mehed, olgu need mehed siis võidelnud bolševismi vastu 1941. aasta suvel või siis Eesti kaitselahingutes 1944. aastal. Lahendamata on jäänud aga peamine probleem ja see on nende meeste vabadusvõitluse riiklik tunnustamine. Mehed on seisukohal, et sellest seadusest üksinda selleks ei piisa. Nad ootavad, et siin ütleks oma sõna sekka ka meie Riigikogu ja Vabariigi Valitsus. Nüüd küsimus on selles, et kas Riigikogu on valmis täna enne ühinemist Euroopa Liidu ja NATOga seda sammu astuma. Millest peab pidama seda, et nende meeste keskmine vanus on 80 aastat. Paljud mehed lähenevad 90-le, kui mitte juba ole 90-aastased, mis tähendab seda, et see probleem vajab kiiret lahendamist
selleks, et need mehed, kes veel on elus, näeksid ühiskonna ja ka riigi suhtumise muudatust juba oma eluajal. Igal rahval on õigus ennast kaitsta kallaletungi vastu, hoolimata sellest, kas teda kutsutakse selleks ametlikult üles või mitte. Need mehed täitsid oma kodaniku kohust, nad olid üles kasvanud Eesti Vabariigi ajal, neid õpetati kogu nende koolis käimise ja varasema ja hilisema elu jooksul, et peamine ülesanne, kui kodumaale kallale tungitakse, tuleb teda kaitsta. Ja seda nad tegid. Nad tegid seda nii, nagu nad oskasid. See ei olnud riigisõda, see oli rahvasõda.